ngasi poinugi tara marini panba tang mari tha tara ni thoi lisingani kunga manga ing sagol senumit asigoiba rasifal miyam da paudam jari ahan bogoina mes rasifal aruba tan from whatever social gilam da dikanagani napan thadok trapadi nakha thabana phau usiloi kanthadana hena asa chaurukhinu lecha pakhang yoina laibak phabawali thoni polam leinapu kismis bris rasifal harawa laibak phabanumini aphaba thabak sing matam mangandana panghoba asingba sakani asawa thadok mingsat talhoro lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei sini angangba mithun rasifal yenarambadi pharani angambagi mating lobo matang sare landabana nasak naral sakhut hanbangamgani adubu poram sindokpadi hairoi lecha pakhang yoina wa ngangdaba phagani thoni polam lei asangba kismis karkara sigphal sel thumamadi ojaba tanbada mai pakani miyamga sabinnabadagi hena phaba leitre hanagu mahu chaubunadi tathi sekshilu lecha pakhang yoina ningjaba phangani thoni polam lei higo singara sigphal ning pangba yagani mai pakani sendong chauna phangjagani haksang di nungai ba wali amadi phinglabadi marub kainabadi yai lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei chini angangba kanyara sigphal haksang nungai ba watpa sin yangmana naran mayeng tahanba amadi aphapun gi lamda maithiba yaba lei thona phudokpadi kanagani lecha pakhang yoina ningma mapa saroi thoni polam lei higo tulara sigphal yenabada ngambinaba leiroi maruma pangi mateng pamlabadi phangjagani adu maram chaba khakta ngairabadi apangtani khuchau su thaganu lecha pakhang yona laibak leiroi thoni polam leihigo brisik rasi phal lai guruna thoina chanbigani khudong chaba mahanganu palamba lan phangbagi amadi miyamga wakhan tanabagi yamna nungaiba numini lecha pakhang yona nungsibana chale thoni polam leihigo dhanu rasi phal thajadana mai pakadaba numini arang arak lepsin bangangani imung manung wa tanaba kanagani adubu yengnabanadi kainanaba silakani lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam leichini angangba makara sigphal ayet padi hantharani nathak thongmana su chali poram sindokpa hei haksang khinglani loksing phudokpa ngamlani huran banadi tathiri lecha pakhang yoina ningba mapa saroi thoni polam lei higo kumbara sigphal mahu saubana khianba amadi mitopna tathiba leiri pangthaganu akangai sarabadi yengnaba chakhut-kani nathak thongmanadi chanbi lecha pakhang yoina landabana mai pakani thoni polam lei higo minara sigphal yengnabana nathak thongbada lanna pauthokpigani noluna chatlu nangnaba singi mateng di lobu yagani amadi laibak phaba kharadi leigani lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei chini angangba thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana maki katpiyum mahei phangjagani matang asida lojare mayam da pijabanga sigi oiba rasifal punang pu khurumjari